Mwadzuka bwanji nonse kumene muli? Ife tadzuka bwino kwambiri tsiku la lero pa 27 January 2026. Chimene ndabwera tsiku la lero ndi tsiku lokoma kwambiri, makamaka mdziko lathu lino la Malawi. Ndabwera ndi nkhani zingapo ndithu zochuluka, koma nkhani zimene zilipo kwambiri mmawa uno ndi nkhani zathu ngati ife Amalawi, pa nkhani mmene chitukuko chimayendera komanso ubwino wa chitukuko ndi zina zotero. M'Malawi muno tili ndi mavuto osiyanasiyana, komanso timakhala ndi ngodya zimene timathetsera mavuto amenewo, komanso zikativuta timayendera thandizo la maiko anzathu ndi kutithandiza zinthu zathu nkuyamba kuyenda bwino. Muli ndi ine Mr. Chilungamo. Tsiku la lero ndi tsiku limene ndimafuna kuti amayi ndi abambo tikambirane nkhani ya chitukuko kumbali ya misewu. Mdziko muno misewu ikupangidwa, koma madera ambiri misewuyo sidayambe kuwafikira Amalawi. Kuchoka ku Blantyre kuti tiyende tifike mu Lilongwe pakuonetsa kuti pali chintchito chachikulu. Misewu yathu, msewu wathu wochoka M1 kuchoka Blantyre kudzafika pa not pa, tipambane pa Wakawaka kuti tifike pamene payambira msewu mu Lilongwe wobwera ku, tikanena kuti wobwera ku Mzuzu. Tikamaona misewu yathu kuchokera Blantyre kudzafika mu Lilongwe pa Wakawaka ndi kudzafika mu Mchesi umu, ndiye kuti tiuphere msewu wa Mzimba Road, pali chintchito chachikulu chimene chikupezeka kuti chikuphinja Amalawi chifukwa cha kuwonongeka kwa misewu, madzi, mvula, komanso ndi mmenenso msewu wakhalira, wakhala zaka zambiri msewu uli chiwonongekere. Nawo timafuna tipemphe amene amayang'anira za misewu, makamaka ku unduna woona za misewu, kuti ndikudziwa kuti mdziko muno tili ndi nkhawa zingapo, koma timafuna tipemphe ku Minister of Roads kuti msewu umenewu kuchokera ndithu pa Mzimba Road kuti tifike mu Mchesi, tidzafike pa Simama, tizifika mu Dedza umu, tizifika mu Ntcheu, tidzaona kuti msewu wathu ndiwonongeka kwambiri. Madraiva akuzunzika kwambiri, komanso eni magalimoto akuzunzika ndi ma breakdown chifukwa cha vuto la misewu. Ife ngati Amalawi timalemekeza zitukuko zimene boma likutipatsa, osakhala kuti kulemekeza chifukwa cha zinthu zina ndi zina, koma boma zimene lapanga, likupanga kwa wanthu ndi zimene zimabweretsa anthu chimwemwe ndi mtendere kukhosi kwawo. Monga mwachidule, msewu umene uwowu mutati aunduna woona za misewu auyendera kuchoka mu Mzimba Road kufika mu Wakawaka, kuzera mu Mchesi umu, Simama motero, kuzafika 6 Miles, kuzafika Nanthenje, kudzafika Chimbiya, kudzafika Dedza. Ndikuyenda kuzafika mu Ntcheu, ndikudzayenda kuzafika Blantyre, tidzapeza kuti msewu umenewu ndiwonongeka kwambiri. Komanso msewu umenewu ndi umene ukugwira ntchito kutumikira Amalawi. Nawo timafuna tipemphe unduna wa za msewu kuti kodi umakwanisa kuchoka mu ofesi ndikutenga kagalimoto kosalongosoka, koma ili galimoto, kuti nkuyenda nkuona kuti kodi anthu akuvutika bwanji? Zimenezozo zitakhala ngati kuti unduna umenewu ukupanga ngati mwa ntchito yake, nkuyendera ngati mmene Osman Jomo mmene akupangira, zidzakhala bwino kwambiri kuti tidzakhala ndi msewu wabwino. Tikudziwa kuti department ina iliyonse imalandira dongosolo la kagwiridwe kake ka ntchito, ngati unduna wa zaulimi mmene umakhalira, komanso unduna wa zaumoyo. Maunduna onse amakhala ndi dongosolo lawo la kagwiridwe kawo ka ntchito mu undunawo. So ministry umenewu tikupemphani una kuti yenderani misewu ya m'Malawi muno, muone kuti Amalawi akuvutika bwanji. Nanga magalimoto akuonongeka pa zifukwa ziti? Nanga ngozi zimene zikupezeka m'Malawi muno zikupezeka pa zifukwa ziti? Ndikupempha unduna umene uyendere. Tangotchula msewu umodzi okha, komano kuti muone msewu umene wa Lakeshore, mukhozanso kumva chisoni kwambiri. Mudzaona kuti so tili pa vuto lalikulu nkhani ya misewu. Kuchoka pamenepo, kuchoka pa Chingeni kuti tikafike pa Zomba, kuchoka pa Chingeni kuzera msewu M5 uwu kandi M8 umenewu, kukafika pa Liwonde, tichoke pa Liwonde tikwere mitunda yofike mMachinga umu, tichokere mMachinga kuti tikafike pa Zomba, ndi ntchito, ndi ntchito. Olo driver amachita kukhala ndi nkhawa kuti koma abale, ndikayenda bwayi kuti tikafike pa Chingeni? So zinthu ngati zimenezi tikupempha unduna woona za misewu ukhale ndi nthawi kuchoka mu ofesi ndikuyendera madera amene anthu akuatchula mwachimvemvemve. Tiyamikire mbuyomo mmenenso ntchito imeneyi, nduna za misewuso imene idaonekera kuchokera msewu wa Mzimba Road kutuluka uzafika pakanengo, adakonza pamene pajapo. Mayendedwe akumakhala osavuta mtawuni muja, queue ikuchepa kwambiri. Unduna umenewowo tiyamikirenso kuti munthawi yache adaonikira zimenezo ndikukonzanso msewu uja kuchokera Lilongwe ndikukafika chamukasungu mupamphomwe apo, adauchitapo ndithu. Tipemphe nduna ya zamisewu imene ilipo kuti pamene adasiyira nduna zake isayimirire ntchito imene, akhale akupitirizabe kuti ngozi komanso ma breakdown, kuonjezera kuonongeka kwa magalimoto, mafenda amaonongeka, ma zambirimbiri, matayala kuphulika, masampulo kuduka ngati wamenya bump modzidzimusa, kapena galimotonso kusiya msewu kulumphira kuphedi chifukwa cha ma bump amene amapezeka munthu ukuyenda mwadzidzidzi. Misewu yathu yaonongeka, yakumbika, komanso sili bwino. Choncho tikupempha mogwada, monyonyomala kuti vuto limeneli likonzedwe kuti msewu umenewu upitirire kutumikira Amalawi, komanso ngati ingakonzedwe kuti ngozi zapamsewu zichepe. Ndangotchulapo misewu imene ili pa high demand kwambiri ku dziko la Malawi. Dziwani kuti maiko ambiri akamabweretsa katundu mdziko muno ngati mafuta ndi zina zotero zokhuza chitukuko cha dziko, misewu imene imagwiritsidwa ndi misewu imeneyi. Komanso tu kuchokera pa Mwanza kubwera pa Dzalewa pali chintchito chachikulu kwambiri. Misewu inaduka. Tikangochoka pa Dzalewa, tikayenda pang'ono kuti tikafike pa mtsinje uja wa Lisungwi, mukapeza kuti msewu waduka pena pake, angoyikapo timasamba. Msewu koma ndi waukulu kwambiri, M1, angoyika timasamba, koma mbali inayi kuli phompho loti magalimoto akugwera kumeneko. So tikachokanso pamenepo kuti tifike pa Chifunga, palinso zokhazokhazo. Ndiye tikachoka pamenepo kuti tikafike pa Ligowe turn off, pali kusachita bwino ndithu, kusachita kwabwino kuja. Ndiye tiyende kuti tikafike m'mapiri, kuti tikafike pa Mwanza, pali zaopsa kwambiri, msewu kunyenyeka kwambiri, kwandi msewu umene umalemekeza dziko lino la Malawi pakatundu amene amachoka South Africa, Zimbabwe, Mozambiki kubwera m'Malawi muno, ngakhalenso katundu wa Malawi muno kupita maiko akunja amadzera misewu imeneyi. Ndiyeno tidalinso ndi msewu wochokera pa Ligowe turn off kupita ku Neno. Msewu umenewu munthambi umo udakonzedwanso. Ndino pakati apa tidaonanso Ministry of Roads idayambanso kukonza msewu uja kuti ukafike pa Chikonde, kuti ukhale ndi tala. I know kuti ukafika pa Matandani sindikudziwa, komano dongosolo loti ukafike pa Chikonde ndi zimene ndinganene pakali pano. Msewu umenewu ukukonzedwa, koma kuli ntchito yayikulu kwambiri kuti msewu umene ufike pa Chikonde. Pa Chikonde ndi pamene pali boma la Neno komanso chipatala ndi zina zotero zonse zimene pa district, koma msewu umenewu ukuoneka kuti uli ndi chintchito chachikulu chofuna kukonza msewu umenewu. Nawo msewu umenewu ukuonesa kuti ma contractor amene akufuna kuyika thala kapena tala amene akuyikidwa kumeneku akuoneka kuti ngwachinyengo, ngochepa kwambiri. Kamvula kameneka akuboka ayika kumene wiki yatha, koma panopa ukuboka ndi mvula. Ndiye timafuna tinene kuti au nduna wa za misewu, kodi pamene misewu ikukonzedwa mumakhala mu ofesi nthawi yayitali osapita kukaona misewu imeneyi, kodi vuto limakhala pati? Ndiye timafuna tikupempheni mopemba kunena kuti no, tatulukani mu ofesimo, mupange chisanzo cha uyu Osman Jomo mmene akugwira ntchito. Anthu ankamunyoza atawina udindo uja, komatu Mulungu amapanga zinthu zina zake zachilendo. Anthu Osman Jomo atasankhidwa kukhala meya mzinda wa Blantyre, anthu adanena zosakhala bwino, aha, ndi mbuli, munthu wa standard 6, komanso amapita masana omwe akaphunzira, sangakhale munthu woti timpatse udindo waukulu. Blantyre ndi city yayikulu, sitingampatse munthu mbuli. Koma panopa akupanga zinthu kuposa anthu ama degree, ama diploma, ama PhD. Tapitani mukaone ofesi ya Jomo, mafailo amene ali kumeneko komanso ntchito zimene zikugwira Jomo Osman ndi zinthu zabwino kwambiri. Nawo timafuna tipemphe nduna ya zamisewu kuti pena pake akonde anthu a dziko la Malawi pamodzi ndi chitukuko cha zamtengatenga, kuti mtengatenga ukumana ndi mavuto ati. Nawo ngati zinthu zina zimakhala kuti zikukwera kwambiri, zimakwera chifukwa cha ma breakdown, komanso amawerengera munthu wa business amawerenga ma cost, china chilichonse chimene chimachitika pa nthawi yoti atumikire business ija. So ngati misewu sili bwino, dziwani kuti katundu so nthawi zina amakwera mitengo, chifukwa misewuyo imaononga ndalama zambiri kuti galimoto ikayende bwino ikafike kumene kupita. Choncho lero tikucheza ndi anduna amene amaona za misewu. Audio iyi iyende direct ikafika ku nduna amenewu kuti achoke mu ofesi ayendere misewu kuti aone mavuto ali bwanji. Misewu ina inayikidwa zima drift, koma misewu ili ikuluikulu adayika zija zimakhala ngati zima pipe za simenti pansi pa msewu kuti madzi azidusa mmenemo. Chifukwa cha mvula, madzi akachuluka amapezeka kuti madzi aja amalimbirana kuti aduse pamene pajapo. Zotsatira zache amadya msewuja, amaukumba madzi, amachosa dothe mpaka na msewuja umaonongeka. Ndiye tifuna kuti akaone medzi inoyo kuti misewu ili bwanji. Nawo ma maintenance amene amapangidwa azikhala othamangira nyengo kuti kuyenda bwanji. Ine ndimafuna ndifotokoze izi pansi pa chitukuko cha dziko, osakhala kuti pansi pakunyoza munthu amene ali pa udindo. Mundimvese bwinobwino mwa chitukuko, osakhala mundimvese mwandale komanso mwa ugogodi, chifukwa dziwani kuti ngati inu mukutumikira Amalawi, ndi Amalawi omwewo amene adasankha ganizo lanu kuti inuyo mukhale nduna kapenanso mukhale munthu wotumikira Amalawi. Choncho dziwani kuti buku la mawu a Mulungu limene limatchedwa ndi lopatulika kumiyambo limanena kuti wina akutame si milomo yako, Koma chifuniro cha Yehova, ngati Yehova anadzera mwa wanthu ndikukutengani inu kukhala nduna yoona za misewu, ndi Mulungu wanu ameneyoyo. Ndiye ife tikuzera mwa Mulungu yemweyo kukupemphererani, kukupemphani kuti mutikonzere misewu mothamangira nthawi. Taona zigawo zosiyanasiyana kuli mavuto. Sikuti mavuto onsewo angakonzedwe mu nthawi yochepa. Tikudziwa kuti tili mavuto mdziko muno akusowa kwa ndalama amene adakhazikika boma lapita lija. Komabe chifukwa cha Mulungu kutikondera dziko la Malawi, pamene boma lasintha, tionenso zosintha zina zokhuzana ndi chitukuko cha dziko la Malawi. Ine ndine Mr Chilungamo. God bless, God blessing you.